اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Бану Надиразул чи къватӀире жал ахӀидал, гьанже гъо цебесеб дарсида бицун букӀана, Бану Надирал абул чагӀи дол жугьутӀал иншха сверун ккун вукӀун, цинги жодор минакъайги, ракьги, жоги, гъобатун баччизе кӀвараб жо бачун гочизе риччана гъоха. Гьанже гъол чагӀи чи къватӀире жал ахӀидал, гьезул кӀудиял бутӀрул Маккаялде рахъана. Гьанже Маккая гъозда лъалелъул, Маккаялъул агьлуялъул аварагасдехун тушманлъи букӀин, гъо рахъана Маккаялде. Къурайшиязда гьезул машвараби гьаруна, гӀакълудан бана, тӀолалго цадахъ рекъон Мадиналде къасд бана. РуцӀцӀаралгоги рекъон рагъ нилъеца гьабила, руцӀцӀаралголи абу киналго абураб магӀна бугелъул. Киналгоги рекъон рагъ нилъеца гьабила, нилъер тӀолалго чагӀи нужедахун рекъела. Мадинаялде тӀаде цадахъ нилъгигоги ина, МухӀаммадил агьлуги тӀолго гьалаг гьабила. Агьлул китаб нуж ругин, къурайшияз абуна, нижищ ритӀухъгун ккун ругел МухӀаммадищ бицана. Гьанже гъозухъе гъодин цинги рачӀараб махалъ цадахъги рекъон доереги рилълъун Македониялда тӀаде кӀанцӀун дозул, довги досул агьлуги гьалаг гьарилла абун гъодин цӀехезе рачӀараб махалъ цӀехолеб буго къурайшияз, нуж цебесеб аварагасул Мусал диналда ругел, Къуръан рещтӀарал, Таврат рещтӀарал чагӀи ругилаха нуж. Нужеда гьикъулеб бугила жоца, цинги жалищла ритӀарал ругел, яги гьадав МухӀаммадищла витӀарав вугев. Гъозул цереса тӀухьдузда хъван букӀунелъул хадусел диназул жо, нилъер аварагасул жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъодин цӀехолеб буго. Нужер дин лъиябилан кашишзабаз абуна, хӀакъаб дин нужер бугин, гьезуда гьелги какана, гуккана. Гьезул рагӀиялдалъун къурайшиял рохана, къотӀаби цӀакъ гьаруна, калима цо гьабуна. Гьанже гъоз, жодо цадахъ гъозе, гъоз аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вахъине вугил абун, нилъеца СагӀид устарасул тӀохьода доб хатмуна цӀалул тӀохьодаги гьечӀха, авараг вахъизе вугил абун, авараг вахъараб мехалъ жоца гьезие кверги бакъила, кумекги гьабила, цадахъги жо гьабила рукӀарал чагӀи гъол, жодо лъаде вукӀарав авараг къотӀун гьаб вукӀаралъун вугев авараг вахъараб мехалъ гъоз хилифлъиги гьабунила, инкарги ккунила абун гьечӀха ва. Гъодин рукӀарал чагӀи жодего къваригӀараб, жодого мурадалъе гъол рагъизе цадахъ рачине бокьун бугелъул гъозе. Нижищ ритӀарал ругел дов МухӀаммадищ рекъараб мехалъ нужер динги битӀараб буго, хӀакъаб динги дов буго, мекъаб динги досул буго абураб жоги абун, ал гуккул руго, цинги кутакалда рохун, цоцае къотӀаби гьабун жорго диналъе квер бакъизе къотӀирахъизе кидаша къурайшиял. Цинги жугьутӀал ана, ГъатӀфаназухъе щвана, гъовги буго, цинги цо тухум, цо къавмха. Рагъуй цадахъ рачӀайин гьезда лъияб бицана. Гьезуд кумак гьабуни жугьутӀал гъоркье чӀана, Хайбаралъул чамасдак кьезе къотӀи гьабуна. Гъол ГъатӀфаназ Хайбаралда кутакалда машгьурал, кутакал ахалги ругел, кутакаб бакӀ хадуб, цинги гъоб заманаялъ доб гӀараб чӀинкӀиллъиялда машгьурал кутакал Мадинаялда сверухъги рукӀана кутакал ахал, чамасдакил Хайбаралдаги рукӀана. Цинги доб Хайбаралда сверун ругел доб ахал жугьутӀаз бакӀ букӀана, хъала букӀана доб Хайбар хъалаха. Цинги доб нуж цадахъги рилълъун гьудуллъи абунани гъобаса пихъги кьелин нужее. Бахъун букӀун жеги. Гьезул тӀолалго рекъон жамгӀияталги ккана, къурайшазул бодулчи 4000 вахъана. Дарун Надваталдаги гьезул байрахъал чӀвана, Абу ТӀалхӀатил васас ГӀусманиде гьебги ккуна. Абу ТӀалхӀатил вас ГӀусманица кколеб буго байрахъги. Къавмалъул цевехъанги Абу Суфьян вукӀана, рекӀизе баччараб чу 300-яб букӀана, 300 чуги. 1500 вараниги букӀана, чӀухӀун, кьурдун, фахрулъун къватӀир жалги рахъана. 400 гӀанав чигин Бану Сулайм рачӀана, ТӀулайхӀатидги рачун Бану Асад регьана, батӀи-батӀиял тухумалха. ГъатӀфаналгину цадахъ Бану Муррат рилълъана, 400 чиги вачун АсчагӀ къватӀив вахъана. АхӀзабазул чиязул 10000 чи гӀуна. 4000 чи Маккаялдаса вукӀараб бакӀалда, дораса вачӀун, гьаниса рачӀун, дораса рачӀун, гьаниса рачӀун, къотӀи-къаялги гьарун, киналго тӀаде кӀанцӀун авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьалаг гьавизе лъилан мурад бугеб, 10000 чи гӀолев вуго гъозул. Хандакъалъул гъазаваталда, Гъазватул АхӀзабилаги абула, батӀи-батӀиял къукъабазул, цинги батӀи-батӀиял тухумазул гъазаватлаги абула гъолдаха. Бусурбабазул чагӀи ахӀзабазул чиязул 10 000 чи гӀуна, бусурбабазул чагӀи 3000 рукӀана. Расуласда рагӀана, гьезул мурадги лъана, Мадинаялда сверухъ хандакъ бухъин абуна. Гьанже гъоб хандакъ бухъиялъулги, Салманул Фарисияс малъун гьебги букӀана, фурсазул агьлуялъул макраби гьел рукӀана. Гьанже гъоб гӀараб чӀинкӀиллъиялда ругел гӀарабиязда лъалареб жо букӀана гъоб, Салманул Фариси дов Персалъа вачӀарав чи вукӀаралъидал, цеве насранияб диналдаги вукӀарав, гьанже аварагас динги босарав чи, гьанже тӀаде 10 000 чи Мадинаялда тӀаде вачӀунев вугелъул, жанир гъозул хъизаналги, руччабиги, лъималги, магӀишаталъ яшаги бугев гьал тӀаде рачӀунев мехалъ, гъоб цӀунизе ккеларищха, 3000 чияс, 10 000 чияс гъоб цӀунизе кканани, кӀудияб амрулъила гъоб бугеб. Гьебмехалъ гъос цинги жудор доба персиязул къагӀида бугил, гьадин хандакъал окопаби рухъун, гъоб бакӀ цӀунулеб абун гъосги малъун, цинги гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хандакъ бухъейилан малъанила. Расулас амру буна, хандакъ бухъин абуна, живгоги жанив хӀалтӀун захӀматалги рихьана. Цо-цоясе цо-цо натӀ къотӀун гьезие бикьана, шигӀрабиги ахӀана, ракь къватӀибе рехана. Расул тӀаде вачӀана, гьезие захӀмат бихьана, мугьажирал, ансарал гьезие дугӀа гьабуна. Цинги цо бакӀ бегьана бухъизе кӀолареблъун, лъим тӀаде тӀейил абун, Расуласул абуна. ЛъабцӀул бисмиллагь абун, газа кодо босана, чохьода къоно бухьун, Расулуллагь вихьана. Гьаб ва кодобан жо гьечӀого, гьагъадин жо бухъулеб хандакъалда живгоги хӀалтӀуге чи чехьалда къоно бухьун вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги газа кьабуна, тамахаблъун лъугьана. Кьуру букӀун буго жаниха хандакъал жаниб бухъулеб кӀудияб окоп гьайилавун, нилъеца гӀадан цо жаниса чи векерулев жо гуребха, чуял тӀасан кӀанцӀерзе кӀоларел гӀадинал гӀебал. РукӀун гьеб гьанже гъолъул кубатура хӀисаб гьабураб мехалъ, жакъа къоялъ лъагӀалица доб жуялъ кошалъ кӀудияб экскаватор бухъулеб гӀадинаб бакӀ кубатура букӀун гъолъул. ЦӀакъ гӀемераб кубатура букӀун гъолъул. Гьанже гъова жаниб бугеб кьуру буго гъоб, гьаб кьуру бекизе кӀоларо букӀун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинцаго газаги босун, цинги газа кьабуна, тамахаблъун лъугьана, чӀурхӀулеб мегеж гӀадин, кӀуцӀун бухӀзе лъугьана. ЦӀа пирхун буго васа. Анлъго къоялда жаниб хандакъ бухъун тӀубана. Гьеб бухъун буго анлъго къоялда жаниб 3000 чияс гьеб. Цинги къурайшиязул гӀаскар тӀаде бачӀана. МужтамагӀу Сайлалда гьезул ордо рещтӀана, УхӀудалъул рахъалда гъатӀфаналги рещтӀана. Расулуллагь вахъана, СалгӀалде мугъги чӀвана, гӀаскар чӀезе гьабуна, сверухъ хъалаги бана. Цо гохӀалдехун мугъги чӀван, сверухъ хъалаги бана. Цо рахъалдаса цӀунизе хандакъ, цо рахъалда мегӀерги ккезабун, цинги гьадин гьабуна гъоб. КӀияздагоги гьоркьоб хандакъ сангар бегьана. Мугьажиразул байрахъ Зайдихъе гьебги кьуна. ГӀубадатил СагӀдухъе ансариязулаб кьуна, щулалъи цӀакъги гьабун, мухӀканлъиги гьабуна. 200 чиги вачун, Асламил Салмат ана, 300 чиги вачун, ХӀарисатил Зайд ана, Мадина цӀунизилан Расуласул ритӀана. Гьанже гъоб Мадиналда жаниб гуро рукӀара. Гъоб Мадиналда жаниб гъо рачӀинчӀо рукӀине, къотӀехун гьабулеб букӀара жо, Мадинаги мугъалда нахъе ккезабун, цинги Мадиналда рачӀинчӀо рукӀине гьаб УхӀудалдехун рахъалдехун кколеб куцалда буго, дов хӀежалде арал чагӀазда рихьула, зияраталде араб мехалъ дов хандакъ букӀараб бакӀалда Абу Бакарил масжидила, ГӀумарил масжидила, ГӀалил масжидила, Хандакъал масжидила масжидал руго дораранха. Цо гьаб цо рахъалда бугоха. УхӀудалде унеб мехалъ нуха гӀадин ккола. Аварагас масжидалса. Гьанже гьагъал чагӀи ритӀана цинги гъоб Мадина цӀунизе. 200 чигун вачун Асламил Саламат витӀана, 300 чиги вачун ХӀарисатил Зайдги ана. 500 чи Мадина цӀунизе витӀана. Такбир загьирги гьабун, гӀодор чӀолел рукӀана. АхтӀабил вас ХӀуяйо, гьев къватӀиве вахъана, Асадил вас КагӀбухъе гъапудухъе вачӀана. КагӀбуца нуцӀа къана, хъала щула гьабуна, къватӀиса ХӀуяйоги «Я КагӀбу!» илан ахӀдана. НуцӀа рагьин абун абана, калам бугин бицана, бицине жо бугил абуна. Мун квешав чи вугилан КагӀбуд жаваб гьабуна. Дов МухӀаммадидахун къотӀи дица гьабуна, къотӀи бихсизе бегьларин КагӀбу цӀакъго кӀалъана. Дида гьесдаса бихьчӀо сидкъу вафаъ гуреб жо. Мун дидаса рикӀкӀад чӀа, ХӀуяйилан абуна. Гьанже гъо ХӀуяйил абулев чи вачӀунев вуго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Мадинаялда аскӀор рукӀарал дол жугьутӀазулгун къотӀи-къай гьабун букӀана, цинги Мадинаялда тӀаде чагӀи рачӀанани, Мадинаялъул чагӀазе дозги кумек гьабизе, дозда тӀаде тушман вачӀани, аварагасги асхӀабзабазги Мадинаялъул агьлуялъ дозиги кумек гьабизе цӀунизе. Гьанже нахъисан дол ругелъул дозаса аман букӀунарищ, къотӀи-къаялда ругел чагӀи ругелъул дол дозаса божун букӀунарищ аварагги асхӀабзабиги, радияллагьу тагӀала гӀангьум. Гьанже гъов, гьанже гьаз жугьутӀаз хӀила ургъулеб буго, гьасулгун къотӀи-къаялда ругел дора ругел чагӀи, досул мадугьалихъ ругел чагӀи. Гьадал чагӀи гьасда данде гьусизе. Гьанже дос, дов вачӀунеб мехалъ жиндиего хъалаги жугьутӀазул букӀана кидаго, жинде жодорго жанир ругеб хъала гьабун букӀуна гъоз. Жаниб жодорго чӀолеб бакӀ росуги, сверун къадлаги рараб, охранаги тараб хъала букӀуна кавуги къалеб. Гьанже гъодинал рукӀана гъозул. Гьанже гъов вачӀунев вихьараб мехалъ, цинги ХӀуяй вачӀунев вихьараб мехалъ КагӀбуца абулеб буго, дов МухӀаммад аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир къотӀи-къай бугила, цинги къотӀи жинца бихизе бегьуларила, жинда киданиги гьеб къотӀи тӀубайги ритӀухълъи гуро гьев аварагасул бихьичӀила, мун квешав чи вугила, вилълъунге жинда аскӀове, жинда хабар бицине. Цинги мун бахилав вугилан ХӀуяйоца абуна, бухлу гуреб ани дун виччалин бицана. Мун къарунлъун вугин, жинца гьекъолеб, кваналеб цо кӀалдилъ лъолеб лукъмаялда барахщун вугин мун. Цинги бахилав чи вугин жани дуца жив жанив виччалаанин, гьединал цо ушузал харбал рицунев гъос. ГӀемер хабар бицана, КагӀбуд нуцӀа рагьана. Я, КагӀбуиланги абун, ХӀуяйо цӀакъ кӀалъана. Дидахун мунги рекъон, дуй цӀакъ лъия бегьила, гьесул къотӀи биххани, дуй кӀодолъиги щвела. Дуниялалъул кӀодолъи дихъе гьебги щун буго. Къурайшазул гӀаскарги хӀадурлъун аскӀоб буго. Цогидал къабаилал гьезда цадахъги руго. МухӀаммад гьалаг гьави гьезул макъсудги буго. Я, ХӀуяйо, дунги те, дун жинда бугебги те, МухӀаммадил къотӀуда дунги дир агьлуги те, абулеб буго КагӀбуца. ХӀуяйо цӀакъ цӀикӀкӀана, КагӀбуд къотӀи биххана, Расуласухъ тушманлъи гьанже загьир гьабуна. ХӀуяйод къотӀи гьабун, КагӀбу рази гьавуна, Аллагьасул тушманас къотӀи биххизе тӀамуна. Къурайшалгин ГъатӀфанал нахъе гьел русанани, дун хъаладухъ вачӀила, гьалмагълъи дуй гьабила. Гьанже гъос абулеб гъосаха, вал Къурайшиялги ГъатӀфаналги дол нахъе ананиги гьаниса гъарагъ лъугьун хадусала. Дун дуда аскӀове вачӀун, дуда аскӀове эхетизе вугил, мун цӀунизе хъаладухъе вачӀун. ХӀуяйогин Къурайшал гьезул рагӀи цолъана, Мадина гьалаг гьаби гьезда берцин бихьана. 1000 чи гъоркье рахъ, 1000-яв тӀасие рахъ Мадиналде тӀаде ун гьалаг гьаби абуна. Гьебмехалъ мунафикъав ашкаралда вахъана, иман загӀипал чагӀи чӀвачӀвадиялде ккана. Гьанже дора нахъа рукӀарал чагӀазги, мугъалда нахъа рукӀарал чагӀазги къотӀи биххараб мехалъ, цебесеб бачӀун 10000 чи вугеб бо, батӀи-батӀиял къабаилазул гьаниги ругони, мугъалда нахъа рукӀарал жугьутӀаз къотӀи-къай биххун бугони, гьанже жани иман загӀипал чагӀиги гъол мунафикъзабиги рукӀаралъул аварагасда лъалел гъо бодулъха. Аллагьас рахъалъан аятги рещтӀун загьиралда шагьадат битӀулел чагӀазда щиб жо абизе боларелъал. Гьанже цинги чӀвачӀвазе лъугьанила холха. Гьелъул мухӀканаб хабар Расуласухъе щвана, хъизан-кулфатаздеги хӀинкъиги цӀакъ бегьана. Бану Къурайзатазул гӀагьду биххиялъул хабар Расуласухъе щвана, инна лиллагь абун. Гьанже гъоз гуревги, гъозухъе КагӀбухъеги гъол чагӀазухъе, цинги гъол ХӀуяйоца гъозо биххиялъул хабарги щун, инна лиллагь абун аварагас. Цинги Зубайр ахӀана, гьезухъе гьев витӀана, хабар цӀехейил абун гьебги бахчейин бицана. Хабарги цӀехейин, гъоб гьагъал чагӀи Бану Къурайзатал абулел чагӀи руго, гъол КагӀбул абулел чияс чи бетӀерлъуда рукӀарал чагӀиха. Гъоз хабар къотӀи биххун бугони щвараб мехалъ витӀулев вуго ахӀун Зубайр, жинго вацал, гъоб хабар цӀехейин, мухӀканаб жо бугищалиха гъоз гъоб къотӀи биххи. Гьанже гъоз нахъа рукӀарал чагӀаз къотӀи биххараб мехалъ гьаб битӀун авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун цадахъ, аварагги боги дол дораса рачӀарал ГъатӀфаналгун, Къурайшалгун рагъулеб мехалъ, нахъаса Мадинаялда азур руччаби лъималаз тӀаде кӀанцӀани, кӀудияб хӀинкъи бугеб жо гьечӀо гъоб. Цинги гъоб цӀехейила гӀадамаздаги лъазе биччагейил. Мун вачӀараб мехалда дида гьал дуваса нахъвуссун вачӀараб мехалда дозда лъазе биччагейила гуро абулеб бугеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Зубайрида. Мун довеги ун, дозул хабарги босун гьанив вачӀараб мехалъ, гьаб нилъерго боялда лъазе биччагейин. Аздалъани ал риххиларищха? Азда лъазе биччагейин. Мун вачӀараб мехалда диде ишара гьабе, сарихӀ гьабун бицунге, ишара гьабе абуна. КӀиявго СагӀид вугин Зубайр гьезухъе ана, къотӀи биххун ратана, квешаб калам бицана. Цинги гьал нахъ руссана, Расуласухъе щвана, ишараги гьабун мун Расуласда абуна. Аллагьу акбар абун Расул тӀаде вахъана, я магӀшарал муслимин, рохел нужее абуна. КъотӀи биххун бугеб мехалъ, дол хабар бицун арал чагӀиха, дол рихи, сиясат бихьулел, тактика, рагъул тактика. Дол цо дагьабниги хӀал хисун авараг лъугьани, гъол рихинарищха боял? Гьанже ас цинги тӀадеги вахъун, Аллагьу акбарги абун, я бусурбабазул жамагӀатин, рохел бугил нужеейила абуна. Магъриб-машрикъ рахъалъулъ гӀаскар тӀаде лъугьана, Мадина агьлуялъе хӀинкъи гӀемер цӀикӀкӀана. Берал тирун лъугьана, мукъулукъ ракӀал щун, Аллагьасда заннаби батӀа-батӀа лъугьана гьанже. Аллагь гину Расулас гукки гуреб гьабичӀо. Мунафикъазул калам гьаб гуреб жо бегьичӀо. ГӀабдуллагьил квешав вас Навфал къватӀив вахъана, Расулаллагь чӀвазилан майданалде лъугьана. Хандакъалде вачӀана, жанив гӀодовги ккана, габур жаниб щинкӀана, ГӀалица чӀван рехана. Гьев чӀвай кӀодолъун ккана, мушрикинал хӀинкъана, гъозу бищун кутакалда гьавулев чи гъов бажари бугев, кутакалда цинги Навфал ибн ГӀабдуллагь абулев чиха, бажари бугев рагъухъан гъозуха. Цинги гьев чӀвай кӀодолъун ккана, мушрикинал хӀинкъана, 10 000 меседихъ вукъизе виччай гьарана. Вукъизе нахъе кьейилан 10 000 меседи кьун нахъе гьарулев вуго. Гьевги гьесул диятги кӀиябго малгӀунилан, диятги нахъе чӀвана, чамдакӀ босе абуна, гьаниб пуланав жо босел абу, ганчӀа росел абуна, гьесда абулеб гӀадинха, кьеларил абулеб жоха. Хандакъ гьезда бихьидал макруйилан абуна, гӀарабиязул гьечӀеб жо бугилан бицана. Гьанже гъозда бихьун бугелъул гъо хандакъ. Гъо бихьараб мехалъ гьаб жо цо макру бугил, гӀарабиязда жаниб гьечӀеб жо бугилан рихханила гъолха. Иргад жалги рачӀун чӀор рехулел рукӀана, хандакъалда сверухъе чвал тӀамулел рукӀана. Оцциги дояс тӀасан гъобал жоялъе хӀинкъун, хандакъалъе хӀинкъун рикӀкӀаса чӀоро речӀун, сверун чуял рекеризабун гьежа гьарулел рукӀанила. Цо къоялъ Абу Суфьян гьалмагълъигин вачӀана, гьедин Валидил Халид вачӀулевги вукӀана. Цо къоялъ ГӀасил ГӀамру тӀаде вачӀун тирана, Вагьабил Гьубайратги чола гӀаскаргин вачӀана. ХатӀабил вас Зирарги тӀаде вачӀун вагъана, дагьал чӀоралги рехун нахъ русулел рукӀана. Гьанже гъор рачӀараб мехалъ рагъизейилан гъор рачӀун, хандакъалъ санихун хӀинкъун хава щиб чуялги хӀинкъинарищ кӀудияб гъваридаб, цинги 3 метр бащдаб гъварилъиги бугеб, 5 метр гӀиблъиги бугеб жо бухъун бугелъул гъос гӀебеде. Цинги жаникиял хӀинкъун бугелъул. Цинги муслиминазе рохел Расуласул бицана, Аллагьасул кумекал нилъее ругин абуна. КагӀбаялда тӀавафал нилъед гьаризе руго, Кисрагин дов Къайсарги гьалаглъун хвезе руго. Гьев кӀиясулго боцӀиги нафакъа бегьизе буго, Аллагьасул нухалги гьелги хӀалтӀизе руго. Цинги Расулуллагьас пикрабиги гьаруна, боял щущазаризе тадбиралде лъугьана. ХӀиснил вас ГӀуяйнати цадахъ бугеб бодиги Мадиналъул пихъазул сулус кьезе бокьана. Гьанже гьав чиясеги гъосул боязеги Мадиналъул пихъазул лъабил бутӀа нужее кьелин, нужеца боял риххизарейилан гъосда абизе цо гъол дол боял гьанже анехун рачӀине кӀолечӀелъал, чанго нухалъ попытка гьабун, хандакъалъ рагӀалде рачӀун, чӀоро речӀун, нахъ руссинарун гъодинлъал гъозул бугеб. Гьанже доздаги батӀияб жо бихьараб мехалъ тӀаде къазе кӀоларого долги хӀинкъунулъал. Гьанже аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам доб Аллагьасул рахъалъан бергьенлъи букӀине бугил абураб, гьанже гуребгиха, Кисралгицин доб хъала бахъизе бугел, Къайсарил хъала бахъизе бугел, гъол гьалаг гьаризе ругел абураб рохелаги рицун, Мадинал КагӀбаялда тӀаваф гьабизе буго, доб бергьенлъиялъул хабарлъидал доб бугеб. Долги рицун гьанже гьал боял риххизаризе цинги хӀилаялъе ургъанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нахъе гьелги руссинзе, гьезул рагъалги тезе, Къурайшал жалго тезе, Басраялъун рукӀинзе. Гьеб къотӀи гьавулев вуго цинги ХӀиснил вас ГӀуяйнатилгун. ГӀусман асхӀаб цӀалана, кагъат хъвазе лъугьана, кӀиявго СагӀдудахун мушавара гьабуна. Гьев кӀиясго абуна, Расуласда гьикъана, Аллагьасул амруйищ дурго хӀалтӀийищ бицана. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоб гьадав чиясе, ХӀиснил вас ГӀуяйнатие, цинги доб Мадинаялъул пихъалъул лъабил бутӀаги кьезе, доз долги риххизаризе, доз сверунги батӀи-батӀиял тухумалги нахъе рачун, къурайшиял жалго тезе, жалго тараб мехалъ асда данде бажаруларелъа дол. Цинги гъо тезе гъодинаб жо гьабураб мехалъ, кагъат хъвайила абун, ГӀусман асхӀабасда аварагас абулеб мехалъ, Мадинаялъул кӀиявго цинги СагӀдуца рачӀун абулеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб дуца гьал ГӀуяйнатилгун гьабулеб, пихъ кьезе гьабулеблъун бугеб къотӀи-къай, гьеб жо цинги Аллагьасул рахъалдасан амруялдалъун гьабулеб жойищила, бичасул авараг, ялъуни дурго пикрийищила гьеб? Аллагьасул амруги гьаб гурилан абуна, капурзабазул шавкат нахъе чӀвазейин бицана. Гъол нахъе чӀвазе гьабулеб сиясат бугил гьаб, политика бугил гъол нахъе чӀвазе гьабулебилан абуна. Я Расулуллагь абун, СагӀду тӀаде вахъана. БахӀарчилъиялъул кӀал кӀалъазе жиб лъугьана. Нилъги гьел гъатӀфаналги мушрикинал рукӀана. ГъатӀфаназул чи вуго ГӀуяйнат бину ХӀисн абун гъос къотӀи хъвазехъан вукӀарав чи гьечӀищ, гъатӀфаназул бетӀер вуго. Гьанже вахъун СагӀдуца абулеб буго, Аллагьасул рахъалъ амру гьечӀелъараб мехалъ, нилъги гьел гъатӀфаналги мушрикинал рукӀана. Аллагь цо гьавуларел хъанчил агьлу букӀана нижги гьелги. Гьоболлъи гьабун биччун гурого гьез кваначӀо. Нилъер тамруялдаса щибго гьезда бихьичӀо. Нижер абулеб магӀна, нилъер абун авараг къабуллъидал гьавугел аз. Щибго гьезда бихьичӀо. Нилъ цӀакъ кӀодо гьаруна, ислам нилъее щвана, гьеб мехалдайищ нилъед гьезие кьолеб абуна. Валлагьи, хӀажат гьечӀо, нилъед гьезие кьоларо, бахъараб хвалчен гуреб жо гьезда бихьуларо. Гьаб рагӀи абулев гъос. БичӀчӀанищ гьаб алда абураб жо? Нижги гьелги капурзаби ругеб мехалъгицин жоца биччун кьураб жо гурун гьезде щолеб букӀинчӀилаха. Хъанчи лагълъи гьабулел чагӀи жал ругел заманалъ. Гьанже Аллагьас исламалдалъун тӀадегӀанги гьарула, кӀодо гьарураб мехалъ, гьанжищила эзие эб кьолеб? Валлагьи, кьезе гьечӀила хвалчен тубатӀияб жо эзие. Аллагьасул хӀукмуялда цӀакъго нилъ разилъила, гьесул щиб гьабуниги нахърилълъун разилъила. Дуй бокьараб гьабеян Расуласул абуна, хъвараб кагъат СагӀдуца биххун гӀодоб рехана, битӀун хъван букӀараб жоха. ГӀуяйнатгин ХӀарсида нахъруссаян бицана, доре аскӀорги ахӀун, къотӀи хъвалеб букӀараб, ГӀусманица хъван букӀараб жоха. Гьеб мехалъ хвезабулев гъос гъоб. Гьанже гъосул гъоб хӀакъикъаталда гьазул къвакӀи дозда бихьизе гьабураб жо букӀун цебе гьол аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дозе. Хвалчен тубатӀияб жо, гъозул кӀиявго бетӀер ругеб бакӀалдалъ абулеб буго, хвалчен тубатӀияб жо кьезе гьечӀо гьезие, абун гъос. Аллагьасул амру батичӀеб мехалъха. Гьанже ГӀуяйнатгин ХӀарсида нахъруссаян бицана, кӀудияб сас гьабуна, хвалченги бокӀана. Цинги Къурайшаздаса жамагӀатги лъугьана, хандакъалда жанире чуял цӀакъго рацӀана, кьаби кьамун жани кӀанцӀизаризе хол. ГӀабдул-Вуддил ГӀамруца мубараза гьарана, ГӀали тӀаде вахъана, дун инилан абуна. Гьав ГӀамру бну ГӀабдул-Вуд, гьав чи вуго кутакалда Къурайшиязда гьоркьоб машгьурав вукӀарав 20 рагъухъан, 20 чи бищун бажари бугев, 20 чи жинца ракьалда лъолев вукӀарав чиха. Гьединав машгьурав вукӀарав чи. Гьанже ас чуял жанир кӀанцӀизе лъугьун жо гьабун, гъов ГӀамру бнул Вудги абула асда, ГӀабдул-Вуддил ГӀамрула хъулухъа. ГӀамру бну Вудха. Гьав цинги жинда данде хвалчачи вахъайилабун ахӀараб мехалъ, ГӀали асхӀабас дун инилан абулеб буго. Ижлис Расулас абун гӀодов чӀезе гьавуна. ГӀабдул-Вудил квешав вас ГӀамру вугин бицана. ГӀамруд гӀемер ахӀана, вахъулев чи лъугьинчӀо. Нужер алжан кибилан, гьанже кӀудияв чи вугин гьав, гьазда данде нуж кив вахъун, аварагас вахъинехъан вукӀар, ГӀали асхӀаб гӀодов чӀезавулевха. Гуро, азе бугелъ нух доехун дозе гьечӀониги. Гьазе жани нухги буге гъобе, васа къоде тӀаде рахъун жалги руге гъозор, унежха лестница гьанже лъун дозе къварилъ гьечӀо лъун. Гьанже гъов аварагас вахъине гъов виччачӀелъул, ахӀтӀезе лъугьана дов кутакалда, вахъулев чи кивил вугев, нужер алжан кибил араб, гӀайиб чӀвалелъун чӀечӀо. ГӀали вали вахъана, дун инилан абуна, ГӀамру гьев ватаниги кӀвар гьечӀилан бицана. Нахъеги ГӀали асхӀаб вахъунев вуго, жив инин, ГӀамру гьев вукӀаниги къварилъ гьечӀил. Расулас изну кьуна, Зулфукъарги бихьана, хвалчен, Зулфукъар кӀиятӀла хвалченги кьунила, махул къолден ретӀана, ХӀабибат чармалъуна. Гъосда тӀад махул къолденги ретӀулев вуго, аварагас тӀад чалмаги къалеб буго, кумек гьабеги абун дугӀа жинца гьабуна, гьасие кумек гьабиланха. Дир вац, вацгӀалги вугин абун ТӀагьа гьардана Аллагьасда. Гьав дир вацги, вацил абун гъосул инсуца хьихьун вукӀаралъидал авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьединха. Гьанже вацгӀалги вугин гьав, гьасие кумек гьабил Аллагьасда гьарана. Бадруялъул къоялда ГӀубайдат восун ана, УхӀудалда рагъалда ХӀамзатги вачун ана, гьав дир вац ГӀали вугин, жеги вацгӀалги вугин, фала тазарни фардан абун Расул ахӀдана, дун дунго цохӀо тогин, дов СагӀду, Бадруялъул къоялда ГӀубайдат вачун анилан, ватӀалъанин жиндасаха, гъолдалъун рекӀее къварилъи щванин жинде, УхӀудалда ХӀамзат ватӀалъун щванин, гьаб цинги Хандакъалда гьав ГӀали жиндир вацги вугила, вацгӀалги вугин, гьав вачун жив дунго цохӀо тоге, БетӀергьанилан абун дугӀаги гьабун авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀали данде вилълъана, я ГӀамруилан абун, гьанже абалда, унеб мехалъ досдаги абула аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Ал-хӀарбу хидгӀа». Рагъ гукки бугинха, ГӀали. Рагъ бугин гукки. Гьанже ГӀали данде вилълъана, я ГӀамруилан абуна, Аллагьасдехун къотӀи дур бугилан бицана. Цо къурайшазул чияс лъикӀлъиялде ахӀани, гьелде мун вачӀилилан дур къотӀиги букӀана. Гьанже дур цебего дуца гьабураб къотӀи букӀанил, къурайшазул щив чияс лъикӀлъиялде мун, лъикӀаб гӀамал гьабизе ахӀаниги, гьеб жо тӀаде босизе. Гьеб къотӀи букӀанил дур гъоб заманалъго цебегоха. Ажал, я ГӀали абун жаваб жинца гьабуна, букӀана хайилан абуна гъос. Дица мун лъияб рахъалъ ахӀилилан абуна, Аллагьгин Расуласде дица мунги ахӀила. Гьел кӀиязде хӀажат дид гьечӀин, ГӀамруд абуна. БетӀергьанасе гӀоло ГӀалил ццин цӀакъ бахъана, хвалчаде вахъайилан ГӀамрудаги абуна, вуетани вахъайил къотӀе. КъватӀивила абулеб буго. ГӀамруд гьасда абуна, нахъвуссайилан бицана, мун чӀвазе вокьун гьечӀин абун малгӀун вахъана. Мун гьанив щивизе, ГӀали асхӀаб къокъ-бицатав чи вукӀаралъул, мун жинде чӀвазе вокьун гьечӀин, гьанже 20 чи чӀван, гьуналъи машгьурав чилъидал авугев. Мун гьанив щивизе, мун чӀвазе вокьун гьечӀин, нахъвуссун дове ай дурго аварагасдаги боялда аскӀове абун, гъо рикӀкӀинчӀого гъодин кӀалъанила гъоха. Асадуллагь ГӀалиги гьесда данде кӀалъана, дун чӀвазе дуй вокьчӀони, мун чӀвазе дий вокьила, ГӀамрул ццинги бахъана, чодаса жив рещтӀана, хвалчен къватӀиб бахъана, цӀадул макьла букӀана. Доб цӀа пирхулей гӀадинаб хеха багъарулеб букӀана гъосул. Чуги жинца бухьана, гьумералда кьабуна, цоцазда гӀагарлъана, чуги бухьизе бухьун гьурма гъоц, асда бахъараб цидаса жиндирго чода кьабулеб гьурмалъ жоха до чияс, ГӀамру ибн Вуддицаха. Гьанже цоцазда гӀагарлъана, ГӀалиде жив вуссана. КӀияздаго кьоросан хӀурги цӀакъ багъарана. Гьанже аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мугӀжизат хабалдавге. КӀиявгосда гьоркьосан хӀур багъаранила, жиндие диркъа тӀадги лъун ГӀали данде вилълъана. ГӀамруд хвалчен хьвагӀана, диркъаталдаги щвана гъосул тӀад бугеб дожаватла къолден. Хвалчен доба кьабуна, ботӀролъ ругъун гьабуна. Цинги ГӀалид кӀалъана, гъажалда тӀад кьабуна, гъеж гӀодобеги чӀвана, малгӀун гӀодов рехана. ЦохӀо нухалъ кьабураб жоялъ, цинги гьабаалда цо батӀеса хъвамухъ гъажалда кьабунин абун, гъоб цоги цо гӀарабалъ хвараб бакӀалда бихьун букӀан дида, гьадин чӀухӀун-чӀухӀун кӀалъалев вугелъидал ГӀали асхӀабасда дов, дос абулеб буго, мун гьедигӀан кутакав чи, аварагас абун буго асда дове унеб мехалъ, рагъ гукки буго ГӀали бугил абун. Гьанже гьедигӀан кутакав чи мун, цадахъ чагӀи рачун щай гьанив вачӀалев абулев аскӀов щвараб мехалъ ГӀали асхӀабас гъосдахъ. Жинда цадахъ щивилев вугевги абун довехунги вуссун, нахъехун вуссунго жинда цадахъ чи вущалев гъоха. Гьаб заманаялда ГӀали асхӀабас хьвараб хвалчата бакьулъа къотӀун вуго. Гьанже мун мекъи кканил ГӀалил абураб абун гъос, гьанахун вуссун вачӀунха. Вагъа вачарил Аллагьасул тушманил абун гьадин вагъараб мехалъ черх бортун анила гъосул тӀасалев буго варехсон. Гьав хехлъиялъ асул, ГӀали асхӀабас. Гьанже гьаниб буха, цинги ГӀамруд хвалчен хьвагӀана, диркъаталдаги щвана, хвалчен доба кьабуна, ботӀролъ ругъун гьабуна ГӀали асхӀабасда. Цинги ГӀалид хьвагӀана, гъажалда тӀад кьабуна, гъеж гӀодобеги чӀвана, малгӀун гӀодов рехана. Аллагьу акбар абун муслимунал ахӀдана, Расуласда рагӀана, ГӀали бергьинги лъана. Цинги ГӀали вуссана, Расуласухъ вилълъана, бакъул гӀадин гьумергун вохун ХӀабиб ватана. Къолден щай бахъичӀебилан ГӀумарица бицана, досда букӀараб къолден щайил бахъичӀел абулев ГӀумарица асда. Гьелдаса лъияб къолден кибго гьечӀин абуна, дица гьесда кьабидал, дубур дий загьирлъана, гьелтӀалъун дун нечана, къолден танил бицана. Гьанже досда тӀад бугеб хвалчен бугегӀан кутакаб хвалчен кьабураб жо гъорлъе биччалареб кутакаб къолден гьечӀин кибниги, досул доб къолден щайин тӀаса бахъичӀеб, гъов чӀварав чиясул тӀад бугеб къолденги тӀад бугеб тӀехьитги жинца чӀварав чиясда лъидал щолеб, гъов щайин гъосдаса бахъичӀел абулеб буго цинги ГӀумар асхӀабас досдаха. Дица кьабун дов гӀодорехараб мехалъ досул гӀаврат загьирлъанин жинди. Дубур нахъаса рахъ загьирлъанин мехалъ, гъосул гӀавраталъ балагьизе жив нечон йиго танин цо бахъичӀел абулеб ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьавалда Аллагьасда хӀинкъун гӀавраталъ балагьичӀо жо гьамуха. Давудил Жалут гӀадин ГӀалица гӀамру чӀвана, Аллагьгин аварагги жиндаса разилъана. Хандакъалъулъ лъугьарал мушрикинал лъутана, ГӀаввамил вас Зубайри Навфал чӀвамун рехана. Гьел гьунсаги руссана, Абу Суфянихъ щвана, нилъ щибго жо гьечӀеб къо бугебилан абуна. Нилъее щибго жо гьечӀеб, давла гьечӀеб къо бугин жакъайилан абуна гъоз Абу Суфянихъе щван. МугӀазил дов СагӀдуда рехараб чӀорги щвана, рукьалда гьебги щвана, би чвахи цӀакъ цӀикӀкӀана, гӀемераб би бачӀанила гъоса. СагӀду дугӀа гьабуна, цере квералги ккуна, Аллагьуммаги абун хӀел-хӀелдизе лъугьана. Къурайшиялгун рагъал гьанже лъугӀун ратани, гьаб ругъун шагьадатлъун гьабе дийин абуна. Гьанже тӀокӀаб къурайшиялгун гьалдаса хадур рагъ букӀине батичӀони, гьаб ругъун жиндие шагьадатлъун гьабейин. Къурайшияздехун рагъ нахъ жеги гьеб батани, гьелъиеги нахъе тейин абулевлъун лъугьана. Жакъалдаса хадув къурайшиялгун дун вагъизе ватанани, цинги гъазаватги букӀине батани, гьеб гъазават гьабизегӀан жив чӀаго тейин, а тӀокӀаб къурайшиялгун гъазават букӀине бачӀони жиндие шагьадаталъул билълъун гьабейин гьабила гьарулеб буго. Жигьад дие бокьулеб щибго къавмалги гьечӀо, аварагасе зиян гьабурал тарал гьечӀо. Цинги дун жиндехун вагъизе бокьулел къавмал жиндие цониги гьечӀила, аварагасе зарал гьабурал гьел къурайшияз гурого батӀиял чагӀазехун гъазават гьабизе жиндие бокьуларилан абун дугӀа гьабунила Аллагьасда гъос. Цинги Расул къватӀив ахӀарал гьересиги гьавурал, Аллагьасул ццин бахъи жодедаги цӀикӀкӀарал гьел къурайшиялги, Бану Къурайзатазе балагь гьезие гьечӀого, кьучӀдаса гъуричӀого дир бер къарарлъиларо. Гьедин абулеб дугӀаялда гъос. Бану Къурайзатазеги гьабичӀха битӀун тӀаде къоги ккараб мехалъ гьагъаб къоялъ къотӀи бехаралъ гъоз, Бану Къурайзатазе. ДугӀа къабул гьабуна, къурайшал лъугӀун ккана, гьанже гъосул ккараб къисмат бицунеб буго, Бану Къурайзатазде хӀукму гьабун нахъ хвана. Бану Къурайзатазулгун гъазаватги гьабун, хадусала гуро хвечӀого. Цо къоялъ рагъ даимлъан гьанже, гьелдаса хадуб цо къоялъ рагъ даимлъана, къасадегӀан хутӀана, зугьру, гӀасругин магъриб, гӀиша какал хутӀана, къади, бакъанил, маркӀачӀу, боголил как хутӀана гьагъаб къоялъ. Рагъул боркьиялъха. Гьагъаб хандакъалда. Расул нахъе вуссана, цинги жинго чадиралда нахъ вуссана, Билалида абуна, как ахӀе зугьруялъе амру жинца гьабуна. Къади как ахӀейилан абуна, зугьруялъе как ахӀун къамат гьелъие гьабуна, цогидал хутӀаразе цо-цо къамат гьабуна. Гьанже гьагъаб жо нилъее аварагас гьагъаб бакӀалда, цинги гъоб рагъги цӀакълъун какал хутӀи нилъее шаригӀатлъун ккана гъоб. Нилъеца какал рецӀунарел ругони какал, яги данде росунарел ругони какал, цинги тӀоцебесеб какалъе как ахӀула, хутӀаразе къаматал гьарула. Гьагъалъе нухлъуна аварагас цоразун гьаб бакӀалда гьабураб пишаялъ. Къади, бакъани, маркӀачӀу, боголил как хутӀаралъул гьаб къоялъ рагъул боркьиялъ. Гьанже цӀидасан рецӀунана гъол какалха. РецӀуназе бегьулеблъиги кьуна гъолъ нилъее хӀукму. РецӀуналеб мехалъ тартиб цӀунизе суннатаб букӀине кьуна. Как ахӀи къамат гьабиялъул порядок гьагъалъулги суннатлъиялъ нухлъуна нилъее. Жинцагин асхӀабзабаз какал цадахъ рецӀана, цо къоялъ гӀасру хутӀун бецӀун гьебги букӀана. Аллагьасе цебе цо къоялъ бакъани какги бецӀун букӀана. Квешаб дугӀаги гьабун, Расул жив пашманлъана, гьезул чухьдул цӀадуца цӀеги абун гьарана. Гьанже жиндиего заралги гьабурав, живги къварид гьавурав, ганчӀаги речӀун, жиндир биги жоги тиризабураб мехалъ аварагас кигӀан дагьабниги цадахъ ругел чагӀаз доб УхӀудалда цабе ккараб мехалъги квешаб дугӀа гьабичӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Амма гьаб бакӀалда цинги как хутӀ диналъе жагъаллъи ккана гъол сабаблъун. Диналъе жагъаллъи ккей сабаблъун гьеб мехалъ гьабуна аварагас гъозе квешаб дугӀа, цӀадул цӀегил гьадал Чагьазул чурхӀ, чахьал абун. Диналъе гӀоло гурого аварагасул ццин бахъин букӀунароан. Ансаразул цо къокъа къватӀир рахъун рукӀана, цо хварав чи викъиги гьезул мурад букӀана. Цинги хабар гьечӀого гьазда тӀаде бачӀана, матахӀ къаялъул цӀурал 20 варани щвана. Гьохъги мун жиб хурмаги, нахьу тӀадги букӀана гъо варанавазда. Мадинаялда жаниб гьезуд гьебги бачана. АхтӀабил вас ХӀуяйод гьебги босун букӀана, Къурайшазе гӀололъун ният гьесул букӀана. Къурайшазе гъос босун бачӀине жоха, гъозухъа гъорилун варанаби азухъе щун руго. ХӀалтӀи цӀакъ мекъса ккана, къваригӀел гӀакса ккана, гӀадувула ХӀуяйой пашманлъи цӀакъ цӀикӀкӀана. Абу Суфьянихъеги гьелъул хабарал щвана, ХӀуяйо машӀумилан гьесул хӀукму гьабуна, баракат гьечӀев чи вугил ХӀуяйил абун, цинги гъоркьго гъоб хандакъ бухъулеб мехалъго вакъиялъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, чахьалда къонол чӀван букӀанин батичӀеха цебе. Цинги гъодин ракъиги бугеб заман букӀаралъул гъоб, цинги гъоб, гъоз Къурайшазе бачӀун букӀараб жоги гъозухъа билун, 20 варани цӀураб, цинги доб хурмаги, гьохъги гъозо тӀаса араб мехалъ гъосда, гъозухъа аварагасул, Мадинаялъул агьлуялъухъа щун букӀин лъараб мехалъ, гъо баракат гьечӀев чи вугил ХӀуяйил абураб цӀар кьун буго гъосе, гъол, цинги Абу Суфьяница. Цинги Валидил Халид цо гӀаскаргин вачӀана, хандакъалда тӀадеги къасд гьабун мун вахъана. Муслимуназул гъафлат гьев гьелдаги балана, ХӀулайрил Усайдида данде чӀаму вегьана. 200 чигин цадахъ гьавги хӀадур вукӀана, цоцазде гӀагарлъана, чӀорал жодед рехана, ХӀамзат чӀварав ВахӀшияс цо чӀор жинца рехана, НугӀманил вас дов ТӀуфайл гьелтӀалъун живги хвана. Мадиналъул ункъ рахъалъ гъараялде къасд бана, ункъаб рахъалъ Мадиналда тӀаде кӀанцӀи къасд гьабунила гъоз. Бусурбабазе хӀинкъи цо дагьабги цӀикӀкӀана, цинги Расул вахъана, дугӀа жинца гьабуна, АхӀзабал риххагилан, гьал къукъаби риххагилан гьарабиги гьаруна Аллагьасде. Пашманаз гьарай балев, хӀажатал чи кӀанцӀулев, дир ургъел тӀаса босе абун живги ахӀдана Аллагьасде. Жибрил тӀаде вачӀана, рохел гьесуд бицана, Аллагьас гьури битӀун тӀутӀулел гьел абуна. Гьанже вачӀун Аллагьас гьуриги битӀун, щущахъ рихизаризе ругел гьел къокъабилавун рохел бицунев вуго аварагасда Жабраилас. Жабраилас. Цогиб гӀаскарги битӀун щущалел гьел бицана. Нужеда щибго лъачӀеб нигӀмат бугин абуна. Эхеде кверги босун, шукраби цӀакъ гьаруна, асхӀабзабазда хабар гьабун гьелги рохана. Цинги МасгӀудил НугӀайм исламалде вачӀана, Расуласухъе вачӀун гьебги загьир гьабуна. Балъго дов НугӀайм ибн МасгӀуд абулелъун вугев чи, исламалдеги вачӀун аварагасда абулев вуго, дол капурзабазда гъорлъ вукӀарав чи, гьадудул цевехъан вукӀарав чи. Цинги аварагас загьир гьабулев вуго, дун исламалде вачӀин, дир къавмалда лъан гьечӀин, Аллагь аварагасул гьезде хабарго гьечӀин. Дуй мурадал ратани, дида амруги гьабе, дуй бокьараб щиб калам гьебги дидахун гьабе. Мун цохӀо чи вугилан Расуласул абуна гьанже гъосда. ГӀаскаразда гьоркьобе тафрикъ гьабе бицана, гъол рикьи-кьизаризе хӀила ургъен дуца гъозе ва гьаб гӀаскар. Цинги НугӀайм вилълъана Бану Къурайзатазде. Гьанже тӀоцебе аварагасул къотӀи бехун букӀарал Мадиналда аскӀор цурал чагӀи гьечӀищ? Гъозухъе вилълъун вуго ав, бахчейиланги абун, гьезда живги кӀалъана, велеги дица бицаралъе нужеда бицунгейил абун, цинги гъозда кӀалъана. Къурайшал рачӀун руго, рагъ гьабулебги буго, амру жодер бегьчӀони нахъ русизе къасд буго. Жал жодор жо ккечӀони нахъе ине ракӀалда бугел гъозда. Къурайшазул хириял гъоркьлъали гьелги росе, 70-яв камизе гьелги тоге. МухӀаммадидехунги рагъ гьабун лъугӀичӀого, гьел кодоса риччаге, тӀубай нужее гьечӀого. КъотӀиги тӀубан дол аварагасулгун дол аварагги чӀван дозул бо биххизавичӀого дуца нахъеги кьогел гъол. 70 чи кьела, дол рачӀун ругел гьанир дураса. Цинги бергьанани бергьенлъи букӀунилха. Къунани гъол, гъол нахъе унин нуж гьанир хутӀулел. Нуж аварагасги аварагасул гӀаскаралъги гьалаг гьаризе ругел. Цинги нужеца, нужего щулалъи мухӀканлъиялъе букӀине, 70 чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀи кьел нужехъе залогалъе абил дозда, Къурайшиязда. Гьадазул МухӀаммадилго жогун къотӀи-къай гъосу иш тӀубачӀого, нахъеги кьогел гъосу гъол. Ам бицунеб буго. МухӀаммадидахунги рагъ гьабун лъугӀичӀого, гьел кодоса риччаге тӀубай нужее гьечӀого. Лъияб гӀакълу бугилан гьел разилъун лъугьана, гьаб дир гӀакълу бахчейин цӀакъ гьездаги абуна. Цинги Къурайшазухъе НугӀайм живго вилълъана, Бану Къурайзаталги пашман ругин бицана. Аварагасул къотӀиги биххун, нужеда къотӀи-къай гьабиялдаса пашман ракӀ бухӀун бугел дозул. Нужер ашрафал рачун, гъури мурадги буго эзул, 70-яв чӀвазе ниятги буго. 70 чи вачун чӀвазе ният бугел дозул. МухӀаммадихъе хабар гьезул битӀунги буго гьедин, жоца гьабизехъин бугел, нужер биххараб къотӀи биххиялдаса руссун ракӀ бухӀунха, аварагасахун цӀиясун отношение гьабизе букӀине, цинги 70 чиги доваса вачун, жоца гьадинаб жо гьабизе ракӀалда бугел абун аварагасул хабарги битӀун бугел доз. Гьаб гьабун ниж рачӀани теларищ абун буго аварагасда. Ягьудияз нужехъе чи витӀун вачӀанани, цо чи гьезухъе кьогин, сирру цӀунин абуна. Нагагьлъун нужехъе вачӀани ягьудияз залогалъе чагӀи кьейил абун, вореги цони чи кьогин. Гьагъав аварагасухъе чӀвазе кьезе ракӀалда бугел 70 нужеда бетӀер гъоза. Цинги НугӀайм вахъана, ГъатӀфаназухъе ана, цоги батӀияб добаса бачӀараб ягьудиязул къокъа буго, нуж дир агьлу-гӀашират гьудулзаби бицана, асул жинго тухумха. Нуж дида щаклъуларел дида цӀакъгоги лъала, мун щакав чи гуревин гьесда гьезги абуна. Къурайшазда бицараб гьезда жинца бицана. Гьезул ракӀазе гӀураб бухӀи гьесуда абуна. Гьанже Къурайшаздаго гӀадин, гъозухъаги росехъан ругел гъол чагӀил абун, цинги гъоздаги абулеб буго. Къурайшалгин ГъатӀфаназ ГӀакраматги витӀана, шамат сордо букӀун, пятницаялъ на субботу, сордоялъ ритӀулел руго гъол. Къурайшазул цо тасда цадахъ жинда битӀана. Бану Къурайзатазда гьесуд гьезда абуна, варани, чуял рокьани, рокьийин рагъуй къачӀай бицана. Метерса нужги рахъа, нижги цадахъ рахъила, МухӀаммадгин гьалмагълъи тӀолго гьелги гъурила. Гьанже субботаялъул сордо букӀун мухъоха, метерисеб къо субботаха. Гьаб рахъалъа жалги рахъизехъан вугил, метер нужги рахъайил, метер тӀаде кӀанцӀун иш тӀубазе бугил гьазул. Абун абизе чи витӀулев вуго, гьанже гъов, цинги НугӀайм ибн МасгӀудица бицаралъунги рагӀи битӀараб бугищали хӀалбихьулеб буго гъозул. ХӀалбихьулеб буго, гьанже доз гъол жодохъаго залогалъе чагӀи тӀалаб гьабизехъан вугищали хӀалбихьулеб буго. ЖугьутӀазуд абуна, гьаб къо сабт къо бугила, суббота бугила, сабт къоялъ ниж рагъани гьалаклъиги букӀина. 70 чи рагьнун нижее кьечӀони, нужеда цадахъ рагъги гьабиларин абуна. НугӀайм садикълъанилан валлагьилан гьедана, къурайшиял гъатӀфанал ццин бахъун жал рахъана. Цидул тӀинчӀ тӀалаб гьабуни, дица гьезие кьеларо, Абу Суфянихъ гьезул рагӀухъ гӀинги чӀваларо. Цинги гьезул калиматалги батӀаяллъун лъугьана, щущахъухъаялдаги гьезул амру гьетӀана. Бану Къурайзатазухъ ХӀуяйоги вачӀана, букӀараб ракълидаса гьесул хьулги къотӀана. ХӀуяйо гъол уговорить гьарун вукӀана чи гьечӀищха? Цинги гьазулгун къотӀи гьабукӀана, гьасулги хьул къотӀана. Аллагьас рихӀу саба гьезда тӀаде битӀана, цо кутакаб гьури битӀана Аллагьас гьав сордоялъ. ЦӀакъ цӀорорал сардазулъ гохӀал сверунги чӀана. РагӀмачал риххизаруна, рукъзабалги риххана, гъозул рукъзабалда палаткаби гъолги риххана, чадиразул кваралги тӀутӀун гӀодоре рана, жодер матахӀалда тӀад жалго ралел рукӀана, хӀуруз жалго рахчана, цӀаял свинзе гьаруна. Гьезие чӀучӀадиялъе малаикзаби ритӀана, гьезул ракӀазда хӀинкъиги цӀакъ тӀамуна. Берал хӀурулги цӀуна, савагӀикъал цӀикӀкӀана, балагь гьезда бергьана, даимго жибги чӀана. Гьезул гӀаскаралдаса рикӀкӀад къватӀиб бахъичӀо, муслимунал чиязе щибго асарги щвечӀо. Гьанже гьагъазул гӀаскар букӀараб бакӀалдаса добехун айвехун букӀун гьечӀо аб гьури. ЦохӀо гӀаскар букӀараб бакӀалда гурого. ДандитӀун хандакъ бахун дорехун вугел, аварагзабазда гьаб гьорол махӀ чӀвачӀила. Мунафикъал гӀадамаз изну тӀалаб гьабуна, нижер рукъзал гӀавратин Расуласда абун. Гьанже гьагъабго сордоялъха мунафикъзабаз цинги нижер рокъор руччаби ругин, лъимал ругин, нахъаса дол тӀаде кӀанцӀани жодор руччаби лъимал доз инжит гьариларищин, жодор гӀаврат загьирлъарагӀан жо ккезехъан бугил, инжитлъизехъан бугил жалил абун, гӀузрабиги рачун нахърусине, гьагъаб сордоялъ, гьагъаб гьури бахъараб сордоялъ мунафикъ цӀабазги къасд гьабулеб буго. Расулас изну кьуна, лъутун гьелги руссана. Расуласда аскӀоги 300 чи хутӀана. Мушрикиназул хабар цӀехолев чи вахъайин абун, Расулуллагьас лъабцӀул суал гьабуна. Зубайр тӀаде вахъана, гьанже дове ине чи вахъайин абунха. Зубайр тӀаде вахъана, дун инилан абуна, дир кумакчи мун вугил Расуласуд бицана. Зубайр жинца витӀичӀо ХӀиддат, цин хехав чи вукӀиналъха вугин абуна, ХӀузайфат ибнул Яман Расуласуд витӀана. Гьанже гъов жиндир кумекчи вугин мун гьанир къорогӀулел абун, цин хехав чи вукӀунха, доба цо асухъ ошибка ккезе бегьулелъул доба. Цинги мун вегьиларилан ХӀузайфат ибнул Яман витӀана. Жив цӀунагиян абун, ХӀабибас дугӀа гьабуна, цинги вахъун ХӀузайфат гьезда жанивги ана. Гьури пулеб батана, залзалалъулъ рихьана. Ракь багъари гьадина чӀва-чӀвади къиямасеб къоялъ рихьанила гъол. ГухӀи цӀаял рукъзабал рихзарулел ратана. Бищун бодул цӀикӀкӀараб бакӀалда жив лъугьана, Абу Суфян ватана, ахӀдолевги вихьана. «Я магӀшарал Къурайшин» абулев жинца буго, аскӀов вугев гьалмагъги тоге бицулеб буго. Гьей, Къурайшазул жамагӀатин, аскӀов вугев чи кверккун вачин цадахъ. Жасус гӀуюназдаса цӀуне гьабе абун абулев, гьаб бакӀ нилъер бакӀ гурин, сасаралев ватана. Бану Къурайзатазде нилъ нахъе рехизе гьаруна, бокьуларел каламал гьездаса нилъехъ щвана, дунги унев вугевин нужги рахъин абуна, бухьараб варанида рекӀун живги вукӀана. Варанида кьабуна, лъаб хӀатӀида кӀанцӀана, цинги тӀаса вахъана, бухьараб бакӀ бичана. ГӀаскар къокъзе лъугьана, Жамал варани бекеризе гьабуна, гьелъул чӀолохъжоги ккун, нахъ цӀалевги вукӀана. ГӀасил ГӀамругин Халид гӀаскар цӀунизе чӀана, Расул нахъаса вачӀун зараралда хӀинкъана. Цинги ГӀамру ибн ГӀасги, цинги дов Халид ибн Валидги нахъа жорго нахъаса цӀунизе тӀаде авараг вачӀун гъол нахъа чӀун вуго. Гьез гьабураб хӀалалда гъатӀфаназги гьабуна, гъоз гьабураб жо гъатӀфаназги гьабизе байбихьун буго. Жодер шагьараздеги русулеллъун лъугьана. ХӀузайфат нахъвуссана, Расуласухъе щвана, как балев жив ватана, хабар жинда бицана, Аллагьасе хӀамд-сана гӀемер жинца гьабуна, сабзаздаса нур баккун, релълъи берцин гьабуна. Дие цӀорой цӀикӀкӀана, сирри дидаги бана, Расулас кверал тӀалъун дида ишара буна. Гьанже дове араб мехалъ дов ХӀузайфат, дов кутакаб гьури бахъараб бакӀалдалъидал дов ункъар дов. Гьанже асда температура бахун, простудить гьабизе лъугьанилахъо. Цинги Расулас кверал тӀалъун дида ишара буна, парталалъулъ цӀикӀкӀараб дида тӀаде биччана, рогьел хъахӀлъи бихьизегӀан кьижун дунги хутӀана. Расул тӀаде вахъана, къум, Науман абуна, кьижарав чи тӀаде вахъайилан абуна, цинги дунги вахъана, как базеги лъугьана, МухӀаммадид гьабуна, сихӀру жиндир битлъана, гьаб къо нижеда чӀана абун жалги рахъана. БукӀараб матахӀ хутӀана, давлалъунги бегьана, гьанже гъоза цадахъ букӀаралъунги къайцӀа матахӀ гъоба гъоркьа хутӀун буго, дол чагӀаз жалго унеб мехалъ къаси сардилъ гьадинаб жолъидал гьороца гьамуге. Цинги бецӀа бакӀалда кин гъоз нахъе жодорго гӀадамал хвасарлъи гуро гъозе ургъел бугелъидал. Цинги давлалъунги бегьана, 15 къоялъ мухӀасара гьабуна. Расуласуд абуна, къурайшиял свакана, тӀокӀаб нилъеда тӀаде гьезул рачӀи къотӀана. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, гъол чагӀи нахъе араб мехалъ, цинги гьанже ялсанахъе нилъедехун рагъ баялса гъол сваканил, тӀокӀаб нилъергун рагъ гьабизе гъол рачӀине гьечӀил, абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб жо бицун. Гьанже байбихьула гъол къотӀибехун кӀура Бану Къурайзатаздехунги ун гъоба рагъ гьабиялде щвана гьанже.